Azul akk fell-awen, azul akk fell-akent. Aql-aɣ en live yid-wen akka deg wass n le 1er mai 2023. Attan ssaɛa d 7 n tmeddit. Aql-aɣ dagi di la forêt d'Akfadou, anida neffeɣ wwi-d abrid Lberǧ i wakken nemlal d leḥbab-nneɣ dagi di la randonnée-agi pédestre i d-nhegga akka nekkni akked leḥbab-nneɣ. Donc d ayen icebḥen aṭas, aṭas, u neɛya-d aṭas, aṭas, nelḥa ugar n 22 les kilomètres af uḍar. Donc c'est une marche à pied, c'est une randonnée bien sûr. Nelḥa, nɛedda ass-agi imeɣdasen, sin akin nuli, yeɛni un bon chemin, akken qqaren, un bon itinéraire, armi d lac Urufal, sin akin la borne numéro 11, armi d Aẓru n Taɣaṭ. Donc isem-is akka, nḥewwes ciṭuḥ, nesteɛfa-d ciṭuḥ, un peu du sport, donc c'était un plaisir. U nufa iman-nneɣ aṭas, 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 u leqdic-agi yettuhegga-d, yeɛni, sɣur irfiqen-nneɣ, les voisins. Akken d-nniɣ, voilà, donc ayen igerrzen, Yusef Amaziɣ, azul fell-ak, si ẓriɣ ansi d-tketbeḍ a gma, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt-ik. Voilà, akka. Wagi isem-is virage Lberǧ. Voilà, donc yecbeḥ mliḥ, mliḥ. Ha-t-aya ad twalim kra n tugniwin. Maziɣ Maroc, ɛeslama-inek, azul fell-ak. Voilà, ha-t-aya ubrid-agi, la piste i d-yessufuɣen Lberǧ. Ad twalim ciṭuḥ akkagi, la verdure. Ccbaḥa n tmurt-nneɣ. U d ayen igerrzen aṭas, aṭas, u d ayen ara wen-iɛejben. Ɛelmeɣ belli d ayen, yeɛni, tcedham aṭas, aṭas, ama d iɣriben-nneɣ yellan di yal amḍiq, di yal amkan, di yal tamurt, neɣ di yal, yeɛni, ville di tmurt n Lezzayer. Ad sen-iniɣ azul fell-awen, u sslam-iw d ameqqran fell-awen akked twaculin-nwen. Ataya. Donc surfem kan, la connexion ur twenneɛ ara akken iqwem. Voilà. Donc nelḥa aṭas, aṭas. Akken i s-d Lewnis, lḥiɣ aṭas ay lḥiɣ, ur iban ma ɛyiɣ, ɛeggu yekcem tannumi-w. Voilà, donc même si neɛya, mais c'est un bon moment. Voilà. Akka, irfiqen-nneɣ yellan yid-neɣ di live. Donc cette randonnée, bien sûr, à l'occasion du 1er mai, c'est la fête des travailleurs, c'est la journée internationale des travailleurs. Anida nessaram, yeɛni, yal yiwen d axeddam neɣ d taxeddamt, ad tawi izerfan-is, ad tawi, akken qqaren, ad tbedd, yeɛni, ad taf un statut juridique pour les fonctionnaires. Anida un fonctionnaire yesɛu des droits, bien sûr, des devoirs. U s wakken, yeɛni, nessaram teɣzi leɛmer i yixeddamen, u nessaram ad awḍen yakk i lebɣi-nsen, u ad awḍen ar wayen akk anda ttmennin. Voilà. Tagi, c'est entre parenthèses kan, mais ass-agi, ça coïncide avec le 1er mai, la journée internationale, neɣ la fête des travailleurs. Akka ihi, leḥbab-nneɣ, ad ken-ǧǧeɣ s kra n tegnitin-agi, ad t-id-twalim. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, u ttḥadaret iman-nwen aṭas, aṭas, aṭas. Ajdid ur iṭwil ara ad d-yeffeɣ, ncallah, deg wussan kan i d-itteddun. Am akken daɣen i d-ffɣen deux albums, un live et un best-of, quelques reprises sɣur tezrigin Mélodie Plus. Ayagi ur zmireɣ ara ad d-iniɣ ahat ad tafem di les disquaires, mais ad tafem di les chaînes YouTube Baylac. Am akken daɣen Mélodie Plus, ur ttuɣ ara ad d-iniɣ abonnez-vous à la chaîne YouTube Baylac. Am akken daɣen les réseaux sociaux, Instagram, YouTube, plutôt Facebook, page et compte. Am akken daɣen TikTok, Twitter. Abonnez-vous à la chaîne, il suffit de cliquer Baylac, ttḥadaret iman-nwen, ǧǧiɣ-awen lehna d talwit.